mfumoraru yapvira, sirikali yadjihantsi ha nvuu harimwa entsi yahatru, yirongowa he swauti yahe muhuu wahayo, Azali Assoumani, uhusu ehali ndziro yenea harumwa edunia, yaho uwade unu wa nyumeni wa dhuhiri uparwao nde coronavirus. Uwade unu wisa uswifulwa nemba wa madola ishughulihao no unono, ya ukaya unu uwade mdziro huliho wisa wenea harumwa ntsi zaidi ya 100 na mabavu yasao harumwa edunia. Zentsi zahe dunia pia, izo ikao zihuswiwa no uwade haswa, nani izo ikao raha kazitsina owade, washuhuliha harumwa urenga ze karari harumwa zentsi zahao, ili ha uhafadhwi emaraya wahao, na uziya omweneo waho uwade, no urenga funvu wajau oharumwa zembwana zaho ulemengu, ili eka Mnyezi Mngu apvendze, rihundre ushindzi, rishinde uwade unu. Ekomori wayo she? Thumma Ekomori wayo she? Ndo yabaki itso urenga ze karari za ladhimu ha ukabili hawa ndziro hama nda yinu. Na filhali, ye Komori risa ngarihuswiwao no uwade unu. Ha sababu ya ukaya wananyasi wa Komori walo pvondze, walo Shini, walo Farantsa, walo harumwa ya Afrika, na baadhwi ya ntsi zindrwadji, ngwao dzihoni no uwade unu. Apvo rihuswiwa neze ndrongoo zinu. Rihuswiwa nizo ha sababu ya uka zentsi jirani, ho windji wahazo, zisa ziremwa no uwade. Rihuswiwa, aka wisa undjia hunu ndani mwentsi, huliho wisa undjia Maore. Usoni mwa hawa hama ndziro hama nda iyo, Komori wabaki na ushangavu. Uliho nde hutuba ya keri bahi, Azali Assoumani yaitowa juzi. Keri bahi ha sababu ya ukaya Azali Assoumani kadjarenga ze karari wandru wakaulinda zirengwa. Ze ndrongoo yahamba ngizo dingoni hule, ngizo ntsini kabisa neza kaulindwa zitekeleziwa, neze karari za kaulindwa zirengwa harumwa hali ndziro hama nda iyo. Wakomori wakaulinda karari za handani za uhifadhwi owana wahatru. Kaulinda karari za saya zaheza ladhimu zirengwa oharumwa emipaka yahiyo ntsi. Iho ndo harumwa eziwandza za ndege, iho ndo harumwa ze poro. Wakomori wakaulinda wajau. Rambiwa enamnadje entsi idjihudumuo harumwa ukana zana za kitwabibu za ladhimu zikena harumwa ndrongoo hama nda zinu. Wakomori wakaulinda wajau. Wambiwa enamnadje ematwabibu ne ma infirmiers wahatru wasomesiwao ili wake tayari ya ukabili ndrongoo hama nda zinu. Wakomori wakaulinda wajau, wambiwa emahala ndahupvi ndo hatayarishiwa. Eka itsoka, itso urendeha zirendeha, ngapvo wawade, romba Mnyezi Mungu yaripvuwe na shari hama nda isho, sha rikaulinda rambiwa enda hupvo mahala hatayarishiwa, ili wandru wao wadje wahafadhwiwe. Wakomori wakaulinda. Wambiwa ele funvu la mali, e sirikali waihantsi, like tayari. Landiso urumishiha. Haizo rahamba, nezi djo kahudja. Ili hao hafadhwi owakomori. Ze ndrongoo izo zontsi pia, kapvatsi zahambwa, Azali Assoumani, hatoshiha no amba ukaya, wandru watsifanye mashuhuli, hatoshiha no ukaya, arandru watsidoneleana omadzihoni. Umoja wa hezi janibu za siasa zilo kinyume ne yezi, yakantsi ha nvuu. Ngolani ha nvuu. Umavu dhwamana hama nda unu, ikao ngotsengelezao e Komori harumwa hatwari ndziro, kuliho ze karari za ladhimu zirengwa, kazitsurengwa. Umoja wa kinyume ne yezi ngo shitakiyo Azali Assoumani ne itrendwa sha kikatili, hauka katsu hafadhwi owakomori, ne Komori, no wana hayo. Edaraki iyo ngarimrihaoyo, ngarimshitakiyo hiyo. Ngaritsahao ematwabibu wahe yontsi, walamuhe dingohi, warundumwe sirikali, warenge zahao dhwamana, hau risomesa, hau rambia, hau urijuliza enamna ya ladhimu rikaye harumwa ndrongoo hama nda zinu. Ekalima yinu, yinu ha isimu yaho umoja wahe janibu za siasa zontsi pia, ziwanao ne yezi ya kikatili yakantsi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Le lundi dernier, 16 mars, les autorités de fait du pays ont parlé par la voix de leur chef autoproclamé, Azali Assoumani, pour évoquer la grave situation sanitaire mondiale créée par le coronavirus, désormais qualifiée par l'OMS de crise majeure pandémique. La maladie touche maintenant plus de 100 pays et territoires. Tous les pays du monde, ceux qui sont directement concernés comme ceux qui le sont encore moins, adoptent des dispositions à la mesure de cette menace planétaire pour protéger leurs citoyens, circonscrire la maladie en limitant sa propagation et contribuer ainsi à la victoire de l'humanité sur ce danger épidémique. Les Comores seuls, et seuls les Comores, sont demeurés jusqu'à maintenant en marge de ce concert de mobilisation mondiale. Pourtant, nous sommes directement concernés. Nos compatriotes de l'étranger, en Chine, en France, en Afrique et partout ailleurs, sont placés au cœur des foyers de la maladie. Presque tous les pays de la région sont touchés à des degrés divers. Et chez nous, Mayotte est également touchée. Dans un tel contexte, les Comoriens sont restés effarés devant le discours creux d'Azali Assoumani, dramatiquement en deçà des sérieux enjeux humanitaires, économiques et sociaux que porte en elle la situation présente. Azali Assoumani a annoncé non pas des mesures, mais des mesurettes pour faire face au danger mondial du coronavirus. On s'attendait à des mesures pour protéger nos enfants, à des dispositions drastiques aux frontières, à des annonces relatives à l'approvisionnement en produits pharmaceutiques et médicaux, à des plans de formation des personnels soignants et des médecins, à des précisions sur les lieux d'accueil et de prise en charge des éventuels malades. Allah nous préserve de ce genre de situation. On s'attendait à une annonce du budget mobilisé à ce premier stade de la lutte préventive contre le Covid-19 qui encercle désormais le pays et commence à y pénétrer. L'Union de l'opposition dénonce avec force cette incurie du pouvoir qui place toute notre population à un niveau de risque maximum devant cette pandémie. Elle accuse Azali Assoumani du crime de non-assistance à population en danger. Elle demande au corps médical de réagir au plus vite pour alerter le pouvoir de fait qui ne semble pas prendre la mesure exacte de l'extrême gravité de cette situation. Je vous remercie.